eis am Lycée steet de Sport am Fokus. Ob eng Classe de Neige oder e Sportstage zu Derby an der Belsch oder e Sportsdag hei am Lycée, ons Sportsproffe maache wierklech vill fir eise Schüler de Sport méi no ze bréngen. Esou och am Fréijoer op der Classe Verte zu Éisterräich. Hei gouf net nëmme gewandert, mee och ganz vill aner flott Aktivitéiten duerchgefouert. Um 5 Auer moies sinn d'Quatrièmesschüler aus dem LG an de Bus geklommen Richtung Sankt Johann im Pongau an Éisträich. No enger laanger Faart sinn se dann endlech ukomm. Dat war dann dës Kéier erëm eng Classe verte vum LGE, déi drëtt Editioun, rëm am schéine Sankt Johann, wou mer sinn. Mat wéi üblech gesinn eise Schüler, déi sech erëm dës Kéier erëm gutt beholl hunn, wou alles tiptop war. Mir hate Chance mat der Meteo, 3 Deeg super Wieder an zwee Deeg ganz passabel. Si hunn alleguerte gutt matgemaach, verschiddener hunn hir Limitte getest oder iwwerschratt. Si hu sech Saache getraut, déi se soss ni man. Si si méi getrëppelt wéi soss. An ech mengen, soss hunn ech e puer Leit kennegeléiert, déi sech an der Schoul net giffen, vläit net Moie gesot hunn oder sech nach net kannt hunn, wat fir d'nächst Joer op der Troisième vläit och ganz gutt war. Ech wollt dech froen, wéi hues du Aktivitéit fonnt op dësem Ausfluch? Also ech hunn se wierklech gutt fonnt, se ware wierklech ganz interessant. Ech hunn et wierklech gutt fonnt, dass et vill an der Natur war, well d'Landschaft hei wierklech schéin ass an ganz anescht ass wéi a Lëtzebuerg. Mir hu vill Gléck mam Wieder kritt an also jo et war wierklech schéin. Also et waren och wierklech cool Aktivitéiten, déi een soss net mécht sou einfach sou. Also mir war mir waren jo drëtten Dag a Salzburg. Wéi hues du dat fonnt an hues eppes kaf? Salzburg war wierklech ganz schéin. War jo also ech kennen d'Stad schonn, mee war wierklech ganz schéin. Ech hunn natierlech Mozartkugele kaf. Mengs de dat ass eng gutt Idee fir dësen Ausfluch, dass déi Leit dat gemaach hunn an mengs de dat ass gutt fir Kontakt herno mat Schüler opzebauen an alles? Jo, ech mengen, ech menge schonn. Also et war, ech hunn e puer Leit awer och kennegeléiert, déi ech nach net gutt kannt hunn. An jo, ech mengen, et war awer schonn eng gutt Idee an ech fannen, jo, et war wierklech witzeg awer och mat aner Klassen dat nach ze maachen. Giffs de den aneren Quatrième déi wäerte hei kommen uroden? Also entspannt iech, vergiesst alles wat Schoul ugeet, well et ka wierklech cool sinn wann ee kee Stress an keng Problemer denkt, well et muss een einfach fräi sinn hei an et ausnotzen, dass een eng Woch laang net mat näischt ze dinn huet, wat alles doheem ass an alles. Mir wäerten och d'nächst Joer erëm heihinner kommen. Keng Angscht, d'Schüler vun der Cinquième, dir dierft d'nächst Joer och matkommen, wann der brav sidd, soss gitt der net mat. Awer soss dierft der gäre matkommen an iech hei op engem richtegen Outdoor an wéi gesinn Aktivitéitscamp bëssen testen. Si hunn et all iwwerlieft, si hunn gutt giess, si hunn sech amuséiert a mir freeën eis och schonn op d'nächst Joer.